Moien. Merci, dass Der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer d'Gefiller. D'éischt am positive Sënn. De Jos ass frou mat dem Mariette oder mam Mariette. D'Josette ass frou mam Marc. D'Eltere si glécklech mat hire Kanner. Et ass déi grouss Léift. Déi zwee si frou matenaner oder mateneen. Si sinn elo schonn zwéi Méint zesummen. Hien ass vill frou mat senger Freiesch. Ech hunn dech gär. Ech hunn dech mega gär. Hien huet hatt gär. Ech kann dech gutt brauchen. Ech kann dech gutt ausstoen. Hien huet him eng Liebeserklärung gemaach. Hien huet sech an hatt verknallt oder verléift. Hie war ganz geréiert. Dat ass säi Frënd oder Freier. Dat ass seng Frëndin oder Freiesch. Dat ass mäi Mann. Dat ass meng Fra, dat ass mäi Bouf, dat ass mäi Meedchen, dat ass mäi Kand, dat si meng Kanner. Hien ass schwul, hien ass e Lénksen, hatt ass lesbesch oder eng Lesb. Ech sinn net méi Jonggesell oder Jonggesellin, Ech si bestuet, ech si fir d'zweet bestuet oder fir d'drëtt an esou weider. Lo den negative Sënn vun de Gefiller, Hie geet mir op d'Nerven, hie langweilt mech, hien ass rose mat mir, du kanns mech gären hunn, du kanns mech klibberen. Du nervs mech oder du nervs. Hien ass jalous op mech. Ech trauen him net. Ech trauen dir net. Ech hunn eng Depressioun. Ech si fäerdeg mat de Nerven. Ech kann dech net méi gesinn. Pak mech net un. Looss mech mat Rou. Hatt ass ganz trauereg. Ech si gescheet. Ech si fir d'zweet gescheet oder fir d'drëtt an esou weider. Am Ufank vun enger Bezéiung sinn d'Déiere ganz kleng. Du bass meng Maus oder meng Maischen, du bass mäin Hues oder mäin Hieschen, Du bass mäin Déierchen, du bass meng Dauf, mäi Spatz. Zum Schluss vun enger Bezéiung sinn d'Déieren da ganz grouss. Du bass e Kallef oder du Kallef, du bass e Rëndvéi oder du Rëndvéi, du bass eng domm Sau oder du domm Sau. Merci, dass der mat eis Lëtzebuergesch geléiert hutt a bis deemnächst.